Асхы саймандағы апчанай алды шуты Иван Шмидтің пішке керілген ады Эвальд. 1941 жылды ол жіп абазына қады Саратов ғорытың пісін хакасезар ұстырған. Олар пастап асхы саймандағы полит алыны шутаныр. Анын пабыз эстеніз армиясына ұстырыпсқан, жезі ағырыпсқан. Үс қарындасты Бондаревтегі олған тұрозындар апарыпсқанар. Де немес шының сұхын кізе, кішікден сұғары хакаслы тілінің шоқтынырға келіс барған. Мен де үйгіргім дадырдың анды школыды қарламасты. Бірлі русский язык оғын, бірлі урок. Аның басқызы бірайта, ну, арифметик ол есі. И аның бірайта дыр, мен диктант басқым дадырдың. И то он тюртке басым. Бондырты бау шықтанды, ол дедом жасқынданды, зайлы дадырдың шоқсыз. Седік шаларда кішігдің ұқсығары ол трактордың тұтшатқан кіздерге болыс жан. Аның позы тракторист комбайнерға үгіреніп алған. Пенсиясы хын жыпы тоғысты ол 46 жыл түспен істен салған. Аны үшін тоғысты бірлі қати мақтатпан, медалярның танықтатқан. Шитон 8 жастық ағы сағым қыттөл постың түрен хакастерін пілбен жатқанының, базы үгіренірге күстенмен жатқанының шарыс пенжа. Тадырдының ады мағатты үгірінігі жоқтынығы. Самый особенный. Это улыртың же из тілін зарелки. Улырға он тут бас керек бұдшы. Это піске парсынительны. Піс арықтың келген кілері немеске обязательно біліге. Ну, қазақтына обязательно. А мұнда түшін кізілер бұшы тадырдың мағат біліге. Иван Шмидт хакас тілінің арық шоқтын жатсы, кізілер амда шапсып шалыр. Бұз тілін жылы жақсы пішеткініне. Тынығыдағы ағы 3 жыл мұның алынынды, оға шапсық керекнің айғысыған. Ол садық туралары қырынды, базы кізілер тасты бұзған пиво банкаларын шып, аны біре оңдайының тұзолын көрергі шаратқан. Ол дентелің еділген әтістерін ақыплып, бозының турозының базы аграды тасындағы седенеріні сіліклеп салған. Бұтоғызға аның піршіл пары бұзған. Бұл соңдайлы шазылған турозы, амды әзінің харан өріндірше.